Tuhita amanami nanami ala neng melota na parminggota di ini ala neng mas na prosesi pareses di ini jongjong mahita saluna. Mahita saluna. Huria na hinaholongan ni Tuhani. Namarpungudo hita sadario di zoro ni Tuhata lau marsobba. Huhut pasangapod di bata. Selamat hari Minggu mari hita saluhuna. Di hari sadarion hobar tuatura doho paraturan ni huriatta. Pamasautta do paborhatton dohot mengujakkon praises HKBP di distrik 20 Kepulauan Riawon. Anggia masaluhunay tau paherbang pakubasio di tonga-tonga ni huriana. Tapuji jala tapasangap madewata di bagasa kabadiaonna. Lehonon ni Jehovah do sugut pergogo tu bangsona. Tupahan ni Jehovah do sugut bangsona mardame-dame. Atong pasangap dewatata di bagasa kabadiaonna. Lehon matu Jehovah hamuliau dohot hagugoon. Pangiar maswaram lau mangidehon habadiaonnai. Marede mahita. Jangan
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen lehom matu Jahoba hamuliaon ni goarna, marsobba mahamutu Jahoba mamakke pahean na marhadohoan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, ama nami na di Banua Gijang, di pabotohok kodo tuak kaparroha na siya purubay marhite bitang na uktuwa nakmu na sasadai, sodangi marohanami, asa hutad dahami haporsyaw na sitongi marhite-hite ibana, asa tarbahek kami dohot tami mamereng hamuliaw sogot marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul maham. Tapuji Tuhatta marede mahita. Kamu mapati ni debata imana sia sada Petrus bidu 2 ayat sia. Alai margana pinili dohamu hamalimon naraja bangso nabadia home na ginonggomanna asa tung dibarita kamu denggan ni harohaun ni ibana naung majou hamusian na holom tuhati uronna halongangani ido sahakna atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Mari di mahita.
patopoti madusatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatudusan sitoppa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahuula hami marhite siap pangalausion nami di patikmu, ima marhite siap tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang siap pakateon nami nasoture, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhu pamialani dosa nami i, alai natar sol-sol bagi dohami nuai ngalani i, asima roham dihami ale de bata nami, pardengga basa jala para siroha doho, alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhuna, jala suru matod di parbadia tu roha nami be, asa tarbahek kami mangului hodi bagasa katigorat dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora sudah. Napi narbagabagam dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Para siroha jala pardengga basa do Jehovah. Lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahit tu hita hobar tu akka dosatta. Jala dang dibalocot tu hita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna. Asini roha ni Jehovah diakka na makabiari ibana. Hasangapom ma di debata na dikijang. Udul mahita, mari de mahita. Tangihok kamu mahatani debata turpuk epistel di minggu paduahon dung epipaniason tersurat di Yohanes bidu 2 ayat sada sahru di ayat 10 sada dungi patuluarihon adong mana merbagas di hutakana na di luat Galilea jala disima ina ni Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida ninna ina di Yesus mama dokibana dan adong anggur di nasida dung ninna ina mama dok parhubas manang dia dohonon na tuhamu bahik kamu mah dungini na Jesus mamado na sida guhi hamu maaka gutsiyaw aek jadi gok situtuma di bahen
Alai didai iduk niak kaparhubasima ai kinaung gabe anggur. Jaladang di boto harorwanna ai holana kaparhubas namana hui ai kido botosa. Gabe di jou mapangulii. Asa ima taddana parjulu nabinahin ni Yesus di hutakana na di Galilea papatarhon hasangapon nai gabe porsea maakasisian na di ibana ido sahakna mertua doakana tumangihon hata ni di bata jalan au peopsa tapuji tu hatta mari demahita. Tidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak ko nidongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di dibata Jehovah ido ama pergugo na suhatudusan na tumopalangit to tanuhon au porsea di Jesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi syatod di parbadia adorak so habubuhan ido tu hatta na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano toru dong di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanohon mangumi halak na mangulu doh ngamate au porsea di tod di porbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohok di hasesan ni dosa dohok di hatai nama dok mulak mengulu sogut daging ni halak naung mate dohok di hanguluan nasuras hudul mahmud tapuji tu hatta marhite-hite dekor sian ama Efrata hakabe rumbai dungen no diduti ma pungan ina PPD
tikting ni huriata. Shalom, selamat hari Minggu Marhita, salutna. Amang inang tapi hutma warta ni huriata nama salut nalaing sepangasota di Jahaima di Bagasan Bahasa Indonesia. Warta Jemaat Minggu 18 Januari 2025, Parhalado HKB Batam mengucapkan Shalom, selamat datang dan selamat bersekutu kepada Bapak Ibu, saudara dan saudari sekalian, dan kepada jemaat yang baru pertama kali beribadah di gereja ini. Kiranya persekutuan hari ini membawa damai dan sukacita dari Tuhan. Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Nama minggu kita adalah minggu kedua setelah Epifanias dengan topik minggu bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan. Warta kedua, persembahan Natal keluarga dan Tahun Baru. Dihimbau kepada jemaat yang melaksanakan Natal keluarga pada hari Senin 23 Desember 2024 dan acara Tahun Baru pukul 00 WIB kemarin untuk menyerahkan persembahan Natal keluarga dan Tahun Baru tersebut melalui Sintua Week atau langsung ke admin gereja atau dapat langsung mentransfer ke rekening gereja. Warta berikutnya, berita anak lahir. Telah dikaruniakan Tuhan seorang anak perempuan bagi keluarga Bapak Rudianto Edward Manurung, Ibu Seprika Iliani Tampu Bolon dari Wiktiban pada hari Rabu 15 Januari 2025. Anak dan ibunya dalam keadaan sehat. Semoga Tuhan memberkati anak dan keluarga tersebut. Warta keempat, berita jemaat meninggal. Telah dipanggil Tuhan Bapak Pangihutan Panjaitan, tutu umur 65 tahun, suami dari Ibu Sorta Boru Lumban Tobing pada hari Kamis 16 Januari 2025 dari Wik Perserahan Muka Kuning. Tuhan kiranya memberkati dan menguatkan keluarga yang ditinggalkan. Berikutnya berita pernikahan. Warta pertama, akan menerima pemberkatan nikah yakni saudara Chandri Simbolon, anggota Jemaat HKBP Batam, putra dari Bapak Udin Simbolon almarhum, Ibu Selamat Boru Sihite dengan Jessica Silalahi, anggota Jemaat GMI, Jemaat Centennial Hapoltahan Nauli, Distrik 4, Wilayah 1, putri dari Bapak Ketler Silalahi almarhum dan Ibu Marinda Gultom. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan hari Sabtu 1 Februari 2025 di HKBP Batam, Resort Batam, masuk pukul 10. Warta kedua, akan menerima pemberkatan nikah yakni saudara Marben Naiborhu ST, anggota Jemaat HKBP Simpang Penara Resort Simpang Penara, putra dari Bapak Nimrod Naiborhu, Ibu Nurlima Boru Butar-Butar dengan Teresia Ruth Margaret Sregar ST, anggota Jemaat HKBP Batam Wik Sepanas, putri dari Bapak Sintua Insinyur Don Ferit Sregar dan Ibu Dr. Andus Yeni Lonera Boru Lumban Tobing. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan hari Rabu 25 Januari 2025 di HKBP Simpang Penara, masuk pukul 9.30. Warta berikutnya, pemberangkatan dan pelantikan Pareses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Sesuai dengan surat ketetapan pimpinan HKBP Opui Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, maka Bapak Pendeta Renovasi Torus STH Pareses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau akan pindah tugas dan melanjutkan pelayanan
menjadi pimpinan HKBP Resort Jati Asih, Bekasi. Maka akan diadakan acara pemberangkatan terhadap beliau pada hari ini, Minggu 19 Januari 2025, dalam ibadah minggu pukul 10. Dan akan dilantik Bapak Pendeta Henry Banureah STH MM menjadi pimpinan HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Adapun pelantikan tersebut akan dilaksanakan di HKBP Batam Resort Batam. Sehubungan dengan itu, maka pertama akan diadakan pengumpulan persembahan amplop ke depan di setiap ibadah. Minggu hari ini 19 Januari 2025 sebagai ungkapan terima kasih atas pelayanan Bapak Pendeta Renovasi Torus STH di gereja kita dan di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 2. Setelah ibadah pukul 10, hari ini berlangsung akan dilanjutkan dengan acara ramah tamah di Gedung Serbaguna lantai 1. Dan yang mengikuti acara ramah tamah antara lain seluruh full timer HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau dan keluarga, seluruh sintua HKB Batam dan keluarga, seksi perempuan dan seksi AMA. Berikutnya warta donor darah. Pada hari ini Minggu 19 Januari 2025, Palang Merah Indonesia bekerjasama dengan Seksi Kesehatan HKB Batam akan melaksanakan kegiatan donor darah bertempat di Sekolah Valentin mulai pukul 9 hingga dengan pukul 11. Marilah kita dengan sukarela mau mendonorkan darah kita, karena setetes darah kita dapat menolong saudara-saudara kita yang sedang membutuhkan darah kita, sebab orang percaya terpanggil untuk mau berbagi dengan sesama. Warta ke-8 acara Bona Tahun, menabur boni dan pertanyaan pembukaan tahun 2025 bersama pengumuman kategorial seksi-seksi dan week. Pada hari Jumat tanggal 24 Januari 2025 pukul 19 WIB bertempat di Gereja HKB Batam akan dilaksanakan pertanyaan gabungan Bona Tahun 2025, yakni ibadah syukur awal tahun dan menabur boni di HKBP Batam bersama pengumuman kategorial seksi-seksi dan week. Acara ini mengawali kegiatan pertanyaan atau PA kategorial, seksi-seksi, pertanyaan week, sermon parhalado, sermon guru sekolah minggu, belajar CD, learning calon sintua, dan ibadah minggu di pos pelayanan tahun 2025. Warga jemaat, anggota dan pengurus kategorial atau seksi-seksi, baik perempuan, ama, lansia, naposobulung dan remaja dan guru sekolah minggu bersama majelis jemaat diundang untuk menghadirinya. Dalam acara ibadah diharapkan pengumuman kategorial dapat mempersembahkan kor pujian. Kemudian setelah pertanyaan akan diadakan ramah tamah di lingkungan HKBP Batam. Warta berikutnya mohon kesembuhan anggota jemaat yang sakit. Di warta kita dan di display telah dilampirkan nama-nama saudara-saudara kita yang masih dalam keadaan sakit. Untuk itu mari kita bawa dalam doa agar saudara dan saudara kita ini segera dipulihkan. Berikutnya kebersihan dan fasilitas umum. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan dan gereja dan fasilitas umum gereja kita dengan tidak membuang sampah sembarangan, baik di rumah ibadah dan di lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet, agar kita menjaga kebersihan toilet dengan membuang sampah ke tempat yang sudah disediakan di kamar mandi. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. Ucapan terima kasih dan selamat ulang tahun. Parhalado dan Jemaat HKB Batam mengucapkan terima kasih kepada jemaat yang sudah memberikan persembahan bulanan serta persembahan lainnya dengan taat dan setia untuk mendukung pelayanan gereja. Dan juga dicantumkan daftar ulang tahun perorangan dan ulang tahun pernikahan. Maka dengan ini seluruh pelayan penuh waktu Parhalado dan seluruh warga jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Dengan doa panjang umurnya, sehat tubuhnya, serta kuat imannya di dalam Tuhan. Warta terakhir, warta keuangan. Saldo akhir per 18 Januari 2025 berjumlah Rp213.124.239. Demikianlah warta yang bisa disampaikan pada
kita pada hari ini. Semoga Tuhan memberkati setiap rangkaian kegiatan ini untuk kemuliaan Tuhan dan menjadi berkat buat seluruh jemaat Tuhan. Shalom. Tapuji Tuhan tamarhite-hite dekorsian bangulan aku tiki sa distrik 20 Kepulauan Riau. Laos idioma marningot dongata bangulan aku tiki nama rujung ngulu. Ima padita Simon Manulang dohot padita Fre di harahap di tikinok salpu.
Laho manomu-nomu hatani di batana pinatolhasin na posona marid de mahita. Ikonomo anota barika, uingana na holomi. Imaholong na hasitongan, dami na manotogi. Dami na manotogi. Ay nang bitsar dohati uron, nung asapu nga holomi. Uwasan ni Kristus hototno, sa leleng-leleng nai. Ikonene honota pujian, pasangapon tuakai. Natug manaluhon na jahat, nasinjata porangi. Nasinjata porangi. Ay nang bisar dohati uron, lunasaku na holomi. Uwasan ni Kristus hototno, sa leleng-leleng nai. Damini debata na sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanami na nami, jumolo hami patadaw diri asa takas. Au mamargoar padita Alfred Situmeang, inata boru marpaung sadama boru, tolu mapahopu hela marga Situmorang. Makobasi mahami di HKBP Estomihi, Resort Estomihi Bengkong. Jala audo songon padita natumua di distrikon na di pasat pusat nalaho paborhaton dot pangujakonon preses di bagasan parmingguata di Tikyon. Amanami na nami hatani di bata di hita imana tarsurat di buku Panuirang Jesaya bidu 62 ayat sada sa rodi ayat 5 sono mahatana. Baga-baga haluan nision ala nision dang tarbahenahu sip jala alani Jerusalem dangol popoman pai mabicar hati goranna songon sodang ni mataniari jala hatawanna songon sulu-sulu na marsigorkar jala idon na akka bangso parbiguma hati goranna hati goramu jala songon akka raja hamulionna jala ikon emar warhon guar na ubalga ibaru ho usipabuaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliau maho di tangan ni Jehovah, jala tupal harajomu di tangan ni debatam. Dangbe guaroni halako natinadikon, jala dangbe dohonon di tutanom halongonan ay guaron na maho hasuluan ni rohaku do ibana jala tanomi nong marharajaw doho ay lomo ni rohani Jehovah midaho jala marharajawn tanomi ay songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju song nido rikot niaka
anakmu mangaliho, jala songon lasni rohani, panguli mida ninalilna, songon idolas ni rohani debata mida ho ima sahatna. Amanami inanami hita napung dison, rodo hita tu bagas joroon na laho mangalap gogo hita. Alai di bagasan na mangalap gogo kita, dak pikirata hita jolmon ima di polos tuhat taido sudina porsia mangadopi nasa hamolon. Hamolono bodo hapur sukon manang nasian alam siadongan parkarejuan keluarga yanakon dongan sahuria manang na dongan sarpamar meaman pe manang na parsahutau pe dot akana asing. Adong do hitaro tu bagas joroon mabuan nasa hamolon na. Hamolonin song natagwarin nakin porsuk do ningoluna adong do muse pola so di patarida atar minar buhina rupani. HP di bagasan rohana jut rohana rupani. Jala moloni sulikit ibana hona muse nadi rohanai pitor madetuk pitor Roma iluna sona tuari rodo tu bagas nami dua ina pinasukume mana alani parsoryon nakan amate dangadong pe HP gajang nai dope akasidalanan ni keluargai alani martang yang mahami sojolo bukas nasida mulak nasida sian bagas nami tarilu memana artina di sinakin gudang dohita na di bagasan persoalan parnguluto alani do hamun nakadongan adong do pitor na tarida sian pardopahanna pardopanon ima sian hatana pe makaciti ala hacit di rohana di haciti muse akadonganna adong do buse ima na bui mangado pisa ima na gabe so tolap muse adong do muse palu jahu jala mabir ibana na lau mamereng ima namasa nuengon jadi hamun nakadongan marhite turpukton ima na lau patugon rohat tado patugon rohata na lau siap kita untuk menghadapi mengadopi madalani jala paujukoni do dinggan jala bodu hita margugu lau paujukon ngonak kita mengadopi namasa di hita nuengon manang neng masa pe manang na nung masa di hita di bagasa partikionon dada gabi talu hita ala ni jadi molo talu hita madeli gabi so marminggu hita so partangyangan kita so partangyangan tau baru hita alani gudang na porsuk na taadupi polo do hita sipataro hita hola ditiki natal hita na lahomar natal ima songon na di hita rupani urang balgado gereja ditikari natal alani do hamun nakadongan hita terjunakin di bagasan topikinakin ima di patuduo tu hita salu bangso marnida hati goran hamuleon ni Jehovah hamun nakadongan adong do nang gabita ida di bagasan trupukton ima na parjulu tu hati na mangulu marwaso di tonga-tonga ningguluta hamun nakadongan sudidu hita na lahok makaporsiay tu hati na marwaso do ibana sudidu hita makaporsiay na mangulu do tu hati molo mangulu do tu hati berarti kita akan mempercayai ibana do taha porsiay do ibana jala tapuka do akasi ulota rapun ibana molo pihita nalaho mangulaka ulota sonado naki di bagasan turpukton manibil hita pola di dok naki si Jesayas ima di ayat sadei ima alani Sion dang tarbahenahu sip jala da alani Jerusalem dangolahu popomanina artinya tidak bersitu diam ibana manakin pangalaw ni debata tu hita marwaso di bana mangulu do ibana anggo na mangulu do ibana tentu kita akan tahap prosebana unang bimbang kita jaulunang kita nagawi mardua roha mardua pat hita nalok makaporsei ala nataboto di bana ibana do no boto nasa narikot di ngulutan wengon narikot di nguluta sugut pe
talumobi di masa depan pe uboto du Tuhatay nasa narikot di hita. Dan kita uboto taringotu narikot di hita nuengon dua katikinaro. Alanido hamuna kadongan di patudot di hita ima Tuhatay setia du iban. Bodo ta uji kesetiaan Tuhan kita patu paut nadinggan. Nadinggan du di patu ibana. Bodo hita marnida sipata hita marnida kahamolonon. Seakan-akan Tuhan kita tidak setia. Setia di mana? Asa berguru hita marhiti sini asa gabi tapangasahon nakin ima Tuhatay. Soon edenami inakin full timer. Ima porsorio do nangulon nina. Hamolot dinina. Artinya iko rapol Jesus di hita nalahu mangula aka ulota. Dangadong na asing. Ido nakin depi ko ti hita. Alandido hamu nakadongan unang tapangasahon dirita. Unang tapangasahon pangalamata. Unang tapangasahon nadong di hita. Unang tapangasahon AHP natabain di tonga-tonga di Portibion dang tapangasahon alen nagay tapangasahon ima Tuhatta di bata na mangulu na marhuaso no boto na sanarikot di hita alanido hamun nakadongan na kidi batudo tu hita debata na mangula toktong nong sidung di ula satu nengon patu pahot nasa narikot di hita satu na bicar hati goran son mataniari hatuan songon sulu-sulu nama si gorgor. O manakin neng patuduhonon na tuhita. Asa tarida di hita ima hati gorani bicar. Asa tarida nakin sulu-sulu marsi gorgor tetap menyala. Songon naidokon menyala abangku ni narupani. Paduahon tajalo maguar ne baru sian debata. Hamun nakadongan moridok nakin guar ne baru dada gabe nakin digati maguartanina. Jadi mulai dok nakirison markite namasa dingulton ragam do hamolon na tabulus. Pola do mabekita suma susah manang bomolosan songot ido rupani di bagasan ujung tahun na tabulus masa do banjir. Jala di bagasan awal tahunon ima kebakaran longsor do adong do aka ruas tanah longsor aka jabuna tanona polo ditipa longsor jabunasida ima nakin namasay humasusa du hita artina di hita di sinakin ikon nagita bereng dopak ima Tuhatay molo petabulus humasusa akan amaul di ngulut tasonarion dada gabi paubok kita nakin gabi muba marohata alani dia ulon di bata mangaleon gogo do di hita di si marhite namasay di leo do hita di paulak do gugota di paulak pikirata dipulihkan kita odo nakin nagabi di padok di si ima guar nai baru artina naki disot nak pesosat do pehita suna kapan ni rohata hasonangan neng do idota ima hati goran di bata ikut tahajong jokod sudi akan aporsia ikut tari do hati goran di bata sudah dihita karena porsia ikut tari dulu hamulon di debata hita. Marhiti percakapan tapi, marhiti ngulut tapi, marhiti nama sope di hita, marhiti na humasusa du hita, marhiti las di roha pe hita. Neng tarida do hati goran do hamulon di debata. Dang nagebe su tarida di si. Neng patarida honot tama. Di sima neng patarionna ima guar nebaru. Sona di porsia di guari tupal hamuliaon do tupal harajot na dipasak debata dihita nasa na porsea alani do hamuna kadongan debata do mangaleo dihita guarne baru imana dio songon na di bagasan epistel tainakin didok disi ima taringotu hamalimon na raja bangso na badia hom na ginonggoman asa tung dibarito kita do dengan ni harohaun ni debata jale di jodoh kita sian na holom tuhati uron ima halongangani nina ido nakin nagbenda dipilih kita ido nakin guarta hita hamun nakadongan molido nakin guari nakin ima nakin budu hita patudon di hita dingoluton ima ne baru pajupa kita dongan ibaru rohata
tapai baru rohana, tapai baru pikirana, tapai baru parnidaana, tapai baru sudi ngoluna. Itu halak nong majalo guarne baru. Jadi hita na pung dison halak nong majalo guarne baru nakin dang gabe manosa dongan nebana, dang nagabe menekan dongan nebana. Aliko bodoh hita mengurupi nasida na laho paniakon pikirana, nalo mamikiri ana rikot di bagasan guluna. So dihami distomihi. Upatu pahami nga 3 tahun mardalan ima taringo tu perkunjungan rumah tangga tu ruas huria. Ganuk hari Rabu. Jadi di bagasan percakapan ini terida mak gudang du HP aka pergumulan ni aka ruas. Jadi konsep na perjulu di tahun pertama, tahun kedua ima kana losok. Target nami mai. Target nami di sia kana losok kunjungan nami ma. Marhite sermon pangiduhai matu situa ise ma neng jupangan nami. Songo dia do pangalahona, songo dia do parsorona, songo dia namasa di keluarga. Adong mamasuka di hami. Dung masukan ini nakin boy perkunjungan dapat hami ma. Dungi ditutup ma marhite tangyang mula mahami. Ima nakin di bagasa 10 tahun. Artinya di son nakin marhite guarnai baru nakin kita harus bisa untuk mendukung semangat yang baru, kekuatan yang baru bagi jemaat kita. Dan nagabe guarnai baru hol baru hita nina marhite penampilan baru nina dan ihita. Seharusnya kita guarnai baru kita paniako kita dan pailau kita. Jadi target nami musi untuk tahun on ima tu akan naringgas nina. Adong pangiduan ni ruas. Dang Holanda losok nang sumar minggu nina. Tu akan naringgas mamang nina. Artina akan naringgas sope boido gabi marhamolo na sidetiki di bagasan humasusa. Aka si pikirna gudang. Bodo song natadok nakikan. Idodo marhiti parnidaan na. Song naswadong undo masalah. Song na mekelibana. Ngolo song na halak batak. Mekel di hapataran, tangis di habunian ninda. Artinya di sunakin gudang du hiton, atar tapat tuduhon mekel hita. Baga-baga aka inanami, uli-uli gating-gating aka amata. HP di bagasan mulut telusuri du ibana. Gudang du aka pergumulan. So nido musia ka iana kota na posope. Molo hita marguar negorne baru nakin sebenarnya kita harus pai baru hodo. Dang nagabi mendesak manang dapat totoru manang nagabi pagalihot akadongata ikon nagabi gornay baru nakin mangrupi nasida son paulako do panidang tu portibion molo di idahala do no kita marhiti guartane baru pangalotane baru di sima hita nakin nagaleon di debatama hita ima penopangan gugu namar dapot jadi sima ikona porsia iko sitong do hatata dinggan pangalahota pabahenat tapi dan gabi partuktuka kita ima tu halak na asing di ulaun di keluarga manang na di humaliang manang di portibe pe alai kun nage bodo ido ni halak sitong do halaki marguar ne baru sitong do halaki ruas HKBP ima distrik 20 Kepulauan Riau ima dohono ni halakan dopak kita marsangak ma di mata di sini. Hamuna kedongan napatulun ima pulakon parsauran di batason panguli mida hita nanyulina. Hamuna kedongan pangalahoon ima di patudot tu hita ima songon sada pangalaho ima tu hatedo ima panguli hita ruas do ima naulina. Artinya dang melihat jenis kelaminna. Mulai dipatudot son nakin ima tu hatai yang setia. Kita bisa bayangkan di son omo songon sada keluarga ima molo inas atabi hita adong do di hita maniruasta ima sonarion dang gabe holan amate nama manadikon inatai. Sonarion ngatren be ibana. Ngabalik be portibion. Paso dohono kusongoni aka inata nama manadikon. Adong duruasta songni dua kakak. Bah hebat nai norakoto. Jadi om nakin dangge tapotudus naki di son ima tu hate nakin setia ibana. Pai huti huton
imahita kana porsia so na niulina nina. Hapi tikina majal na kin so kita rupanya na south kita. Amado na lo madokon kan homa dongaku ningot songoni. Homa dongaku neng tarpasu-pasu mau nagabi keluarga mahita ningot dokan dang inay madokot tu hita. Molo inay madokot tu hita au olodo nina rupani. Olo nama tersinggung kita, olo nama gabi muruk kita, olo nama dohon bah satabi hita boruah doon, boru-boruah doon. Molo songoni do hata sien nalunia manang na borua. Iko siya kita do. Nagabi tado nakidison ima panguli. Panguli nakin ima kesetianya nakin ima tu hatai. Setia iba nak madongani. Setia iba nak mabilit na porsia. Dang alani haulion nai. Dang alani keberadaan na. Tapi karena sudah Tuhan tunjuk orang percaya menjadi nagabi naniulina. Sebenarnya kita harus perbaiki diri kita. Om donakin nagido isi paulokon parsaoran. Alandi dohamu nakadongan molo hita dison na pungu dison ima neng mahita nalau pabadia hodirita sona do nakin dipistelite son bangsun na badia nina. Artina da badia hita danggabe didok rupani pabadia bedia do ho nina. Adong do hal modokon molo marminggu hita kan didok masoni. Patial-tial ho on terlawi mana marminggu nina. Unang olo hita talu. Moli do halak pe do pakita manang dongan aka ama pe madokot tu hita manang doka aka ina pe madokot tu hita una kita gabi sumur ari ko borhak du hita manang dohonon nami son ima unang kita rencanakan untuk tidak bergereja unang kita rencanakan sehudok doon tupunguan tasakapi ma nalaho lau hita nalo marbinggu unang tasakapi manang nasong kita par kerejukan bulan 2 dihami neng 3 hari par mingguan. Jadi molo 3 hari par minggu kan dang adong bi alasan nama dokon dang bu iba ala botar do mulak iba ninna rupani. Jadi molo di bagasa bulan 2 hami iko pengoton nami do. Ala nungga di patupa 3 hari to tu hita pe neng memar minggu hita adong pilihan di hita. Dang gabi sonariokan dang nung pilihan nina. Boy mai. Ale dung adong par mingguan nakini songoni neng Roma hita nak peluja hita ikon nagay tro honota di baga sorhata son pangulina kin molo manopot na niulina neng pajupang doli-doli do anak boru kan di huju imana do neng pajupang obah nina jadi hita pia kadongan songoni man hitanya neng pajupang au dohot panguli neng pajupang au dohot tuhaki molo dong do songoni nakin neng pajupang berarti kita akan bisa untuk terus berjumpa dengan Tuhan. Pajumpa kita do Tuhan. Ale molo nagay ta sakapi nakin lu jau nina ujungna dang marminggu dang pajupang behita. Ima naki di bagasan turpuk tonate. Alandi do hamun nakadongan beta mahita te nalo marnida di turpuk ton asa gabeta tarusso nakin salu bangso marnia hati goran hamuliau nina. Asa buduk marhiti gulmit tapi marhiti pakateot te marhiti akaulot tapi marhiti hadirot tope akan rodo halak bangso na asing marnida hati gorani dot hamulion ni dibata hamunak kadongan di bagasa tikion neng tapatu pado ima paborhaton dohot pangujakonon preses imasian preses periode 2020-2024 itu periode 2024-2020 lalu. Jalan matakas taboto ateh taringoto presesta padita renova sitorus gudang dua kana diulan nasida. Nakpe adong hamolon apalagi taringoto BPSK. Sudido nalok mangai disi. Tapi yang pasti kita semua keputusan sudah digodang harus kita turuti. Taulah hodi, dang adong nabui mangalosi. Akapadita pe dang adong nabui mangalosi. Alanido hamun nakadongan neng borhak manasida teh imatulan pakobasyon na baru di HKBP Resort Jatiasi. Ulon na baru. Jadi molosian
hapareseson tu padita resot atar moldo no menyesuaikan atara dong dotong beradaptasi namon tiki mana pareses do mersuru-suru api mol tamon padita resot anokkan ikut dui mana dotong mamereng sudi sian sana na keleng pe ulaun iko berengon na song kamion berengon nami do sudi api mol tiki paresi mana kan disuruh beng jonian baru persembahan nina rupani siap nina kahami matong rupani oman nakinate jadi do naima tu abang preses selamat jalan mak jalan parbuena mak nanu lemuna di distrikona te jala diduti padita Henry Banuarea manon jadi margogo mahopang alanggiku do na duon anggiku do jadi do namikan molosongon hami boy mata ida te song preses ibana do diri hen imana ai dok kosongoni totu ulahon nami do sudi saat benon turuas bagaimana untuk mensosialisasikan bagaimana asasa hati nak pemol song tiki hita bepiska lu jodo hami wado patorakon adong suku-sukun dang dapat diibakan mangalusi bano musi tu preses adong puse dang boy di alusi preses bano matu pusa musi o manakin uloni jadi molo preses do ima situa ni padita do molo situa padita di bereng do o manakinate neng manian diri heni budo tong kerjasama so no dokon ngetor marede ham so na dokon nakisonate punguan ama nasian rumbai diri heni tor marsuaro nina artina di so kita ngol mardida ima marhiti ha preses ne baruon ma ben semangat ma ima turua siuria nadong di Kepulauan Riau on adong doon song kepulauan ibana terbagi dope pulau-pulau on pulau nabal pulau namek mana adong do musi ima songon di luar Malaysia do Singapura artinya nakin berbeda di bana jadi molo songo do ibana keistimewaan di distrikon berbeda do distrik na asing beda na son ikon nage budu kita menghadapi kompetisi kita pelayanan pe ikon dohon nami do ikon nage budu tong mabain son akan nadinggan kita molo di hami hakewistomihi be kami do welding school nga gelombang kedua bana hapi di son aka na kontraktor aka pengusaha aka DPRD adong di son neng meniak kita mabain songoni asadong dihita sa distrikon untuk mengelola asabu nakin aka ruas tai siap nasida yang tidak punya keahlian gabi punya keahlian ibana tabe manon bersertifikat imana o manakin ulon ya pare susuni asa sedai hita disi angosong nido imana non rodo songon turpuk tau nakin nido konisui ima salu bang sumardida hati Quran dot hamuleon ni dibata ala nido hamun nakadongan uduk nan nomose dung pabor haton pangujakonon diduti musi untuk pelantikan perangkat distrik ala perangkat distrik kodo ima dongan ni paresesta ne baru sadonganon nami mana asa gabi lam tudingganna pakobasio ala nido hamun nakadongan mangido hami tu hitate tatangnya koma imamata si torus neng borhat asa marguguna sida di ulun ne baru nagawe songon uluan nasida di resort amata Banuarea songon uluan di distrikon tatangnya kon nasida do aka perangkat nape asa margugu nasida nalo patuduhon ima aka pangalan mansida rap do aka situa ruas di huria bergerak sude gabi hasangapon nitu hatta marhite harunasida marhite aka ulota amin martang yang mahita muliate Tuhan di bata Jehovah las rohanami ubigi hatami di pengoto ngulunami asa terus sami nalahok marsao doto uboto hamido hodo di bata namarhuaso menguludo ho Tuhan rodi nuengon satu tikinaro alani hami pe porsiedo hami Tuhan na manguluho di boto hodo akan narikot di hami jalan nungahu jalo hami guarne barui guarne baru dagabe holan na porsia kala Kristen hami aling tarida manian digulmi nami pakateon nami di rohan nami
ketika kami di hatiha kami pe mengadopi nasa hamolon nadong no kudaleni hami nuengon manang neng dalanan nami tuakati kinaro las rohanami Tuhan marhiti turpuk namion di pengoto hami asa tok kami madapotoko jal urupamu dang sip ho Tuhan dang sonak ko Tuhan marnida hami marhiti akan amasa gabi budu hami pajonok rohanami mangatusi ima hatami patuduhon ima holong ni rohanami dopako tarida madi hami hamubaon ni rohanami ali Tuhan nami pasu-pasu ma hami napung dison mododong pihak masalah nami tuhodo hami ro mangalu-alu tuhodo hami Tuhan pasahaton nasa namasad di pikiran nami di parogolo nami rodi sudi akasinita ni rohanami las rohanami Tuhan pasu-pasu ma hami napungudison pasu-pasu ma ima amanami sitorus naloborhat ima menuju ulon nai baru ima deresot jatiasi dongani nasida jala pergui pasu-pasu nanulata sida di bagasan distrik Namion songsoni Tuhan ima di pares nami Padita Henry Banuarea nalo makubasi distrik Manasida rapon hami perangkat Padita Resort dot fungsional rapon akasitua nang ruas di Huria molo sadado hami Tuhan bodoh hami mangado pisa alani pargui leon roha na tiur na dinggan tamanami asa dinggan nalau ulun nasida ima distrik Namion Kepulauan Riawon pasu-pasu nang keluarga asa bon marsida margogo madongani amanami di aka ulon nyamata pasu-pasu Tuhan ruas di Huriam na sorang di bagasat mingguon dongani pargoi keluarga menurung boru tapu bolon si burmagodang iana konasida hipas tujelanon ak inanami i songsuni amanami pe margogo dia kadongan nami pe amanami nong marujungolu ali Tuhan nami ima amata panjitan amata sian inang lumban tobing pargogo ya Tuhan ina nami apuli nasida jalaleo pikiran na tiur unang luas Tuhan holan madele ale luas mebana nalau mabikido pako Tuhan jala pasu-pasu ma ina nami nalau madalani ima kaparnguluan di akatiki naro pasu-pasu ma pangaredo ni akayana kon nami nalahu majalo pasu-pasu perbagason Chandra Sibolon do Marben Neborhu di tiki na jonokon dongani nasida nalu upuka madalani satu na mengujungi pasu-pasu keluarga besar Simbolon nang Neborhu samargugu nasida lau patu pohon ima acara jala paborhaton ianakon paromen nasida majalo pasu-pasu perbagason gabi keluarga nomor 2 nasida ima di keluarga nasida nang di Portibion muliati Tuhan nami pasu-pasu ma akadongan nami nomor ulang tahun umur di bagasan mingguon jala pasu-pasu leon gojang numur do las niroha songsoni di ulang tahun pernikahan dongani nasida Tuhan nalaho madalani ima pernguluan pardongan saripion nalaho mangajari ianakon jala molo adong pelas niroha do nasida nalo makamale tehon molo pe adong akadok niroha pasada rohana Tuhan unang luas nasida gabi humasusa unang luas nasida Tuhan ima nalaho membuat keputusan di dirina sendiri aleneng luas nasida Tuhan hohom nasida mabigi hatami pasu-pasu Tuhan di acara-acara nang patupon ni Huriam ima bona taon ima tuminggu naro dongani pargo yasa buidinggan mardalan songsoni Tuhan ima aka dongan nami na di bagasan parsahiton baik na di jabu nang di rumah sakit pasu-pasu aka ubat si pangano sinumon nang keluarga nama dongani jala urupi Tuhan nasida asa margugo nalaho mang dongani keluarga nasida jala pasu-pasu sudi aka na porsia dia ka ulon nami ima nama ragami tangya kono nami do ima dia ka dongan nami padita
nong jumolo siya tonga-tonga lipungan nami. Padita Jona toga torop nong borhat madapo ko Tuhan. Jala apuli ma keluarga ina nami na posodope ina boruna sida na me dope. Homa Tuhan mangalun apul-apul. Maleng gogo dina nami. Jala mangalun akan arikot dinguluna sida tu akatikinoro. Apuli keluarga besar toga torop nang keluarga Huta Barat. Pasu-pasu Tuhan, ima akadongan nami dari bagasan perkarijuan nunangon, dongani nasida. Jala pergugui, pasada rohanami Tuhan, nalau patu pahon akan naumuli hami, di distrikon. Asa margugu, asa tarida, ima hasadaon, ni rohanami akan aporsia. Muliate Tuhan nami, pasu-pasu ma. Huriamon, nagabi ojahan di parpungan nami, di tikion. Di ruas ni hinasida pe, siya na met satu nama tua dongani pasu-pasu ma di ragam niya ka ulaon jala pasu-pasu ma dia ka na mangadopi ka pergumulan lehot dalan dinasida. Muliate Tuhan nami naikkan pasaton pilihan nami uka marohan nami Tuhan mangalehot na dumingkan marhiti Tuhan Yesus Kristus pasiko ma tangyang namion. Amin. Mari dihita hut papungu pilia. Cik. Tuhan
Manami nanami hita na pungudison. Masuk mahita tu acara paburhaton dot pangucakonon ima preses sian periode 2020 tu 2024. Mari di mahita. Puji Jehovah Sang Pimpinan pada kita. Ai ditumpah Kuhutoton amoluanmu. Ingat baik dengan masa nadoi. Rasa Hamuhuriani Tuhan Yesus Kristus, sadarion parporota ma amata padita renova Jonisitorus STH dot keluarga, tuinganan pangulon nai baru di HKBP Resort Jatiasi mengikuton aturan peraturan dohot surat kehaputusan nie purus Huria Kristen Batak Protestan atong tabigi majolo di Jahahon surat haputusan taringotu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 043 garing pendeta garing SK garing 12 garing 2024. Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pier Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonalian HKBP tahun 2023 dan PPKU tahun 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Renova Joni Sitorus Sarjana Teologi, nomor induk pegawai 199112126031 971026, tanggal lahir 26 Maret 1971, jabatan dahulu Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau periode 2020-2024, terhitung 1 Januari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Jatiasi Distrik 19 Bekasi dengan ketentuan A. Menerima tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi Poda Tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun huria. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia Kerja Sinode Distrik. Pasal 22. Patupahon dohon mangluhon rapor nyaka pertohonan naboktiki di distriki. Pasal 23. Maniroi dohon manjalo laporan perdalanan nyaka lembaga pendidikan HKBP na adong di distriki sian yayasan. Pasal 24. Mangalehon laporan doho tugas tu eporus taringo tu hatawon dohot parpidaun nyaka partohonan nagoktiki di distriki. Pasal 25. Patupahon evaluasi
dohot pasahaton laporan pertanggungjawaban maruju-uju tu eporus jala pasahaton barita panggulaon tu raport majelis pekerja sinode distrik dohot barita jujur tahun tu sinode distrik pasa pulonompon mangaradoti hut pacamoton resort na adong di distrikna asatakas manongos setoran 55% pilihan tu pusat marhite-hite BPSK Butima. Hamo Padita Henry Banuarea, sarjana teologi, magister manajemen. Nungatakas ditangyo kamu surat haputusan ni Eporus Huria Kristen Batak Protestan. Paujakom mahamu gabi preses di distrikon dot ulaun ni preses obar tu aturan dot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Di bahini usuku mahamu diadopan ni dibata napuna huriai nang dijoloni huria napungu dison nolo dohamu ojak honon gabe preses di distrik 20 ke Pulau Riau on jalana olo dohamu mamelihon dirimuna mangaradoti uloni obatul lomoni rohani dibata nang aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan Naolo doau, saya didongani asin rohani de batamau, laho patu pahon saluhut nai. Hamo Padita Henry Banuarea, sarjana teologi, magister manajemen, atas goar ni Eporus Huria Kristen Batak Protestan, hupaujak mahamu gabi preses Huria Kristen Batak Protestan distrik 20 ke Pulau Riau on. Saya dipargugui diurupi dudongani jala dipatau Tuhan dibata aman itu hata Yesus Kristus marhiti hite ton diporbadia mahamu mangaradoti uloni dot manguluhon distrikon asa marsangap tu hatai marhite pakobosyomuna. Amin. Hamuak dongan sahuria di distrikon marhitiong hupasat ma preses nong diojakonon tu distrikon jakon hamuma nasida di bagasan las niroha dot dame gabe dongan pangula di harajaon ni debata masih tangyangan masyurupan saroha sa pikiran mahamu di bagasan Kristus Raja ni huriai patuluson lomo ni roha dohot parsudon ni debata di huriana. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Raja jalana puna huriai. Moliate marohanami tuho. Jala pujion nami guarmu. Aidang dipalos ho huriami so marparmahan. Alesa dipabakit hodo akan aposom. Naburju. Jalana olo suruamu mamaritahon hatam. Nunga di pojak ho amanami Padita Henry Banuarea, sarjana teologi magister manajemen, gabi preses Huria Kristen Batak Protestan di distrik 20 Kepulauan Riau on, asi moroham. Leho mato diperbadiai margogoihon nasida, parsahalai jala parbisuhi manasida, asa polin baritam naulii di baritahon. Lehon hahipason dot togu dot hiras ni roha dinasida mangarodoti sudi ulon son preses
Huria Kristen Batak Protestan di distrikon. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus, mangido hami Tuho. Amin. Nuaing pinasa matikion to preses na bori lantik, na lahok melantik kabit, MPSD, Badan Audit, Dohot Bendahara, Distrik periode 2024 to 2020 lalu. Dihamuna manami nanami dongan sahuria di tonga-tonga di Huriata HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Saunari sahat mahita tu ulaun pelantikan Kepala Bidang Koinonia Marturia Diakonia Majelis Pekerja Sinode Distrik Badan Audit Doho Bendahara Distrik Kepulauan Riau lahu mangaluju nga kaulaon di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan 4 tahunon tarlumubi di tahun 2025. Alani laho mangotang akadongan anang lantiko di Bagasatikion taideo mamuse edeta nomor 700 sadanakin ayat sada. Nuaing tabikima surat haputusan dongan Pakubasioni Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Kepala Bidang Koinonia, Kepala Bidang Marturia, Kepala Bidang Diakonia, Majelis Pekerja Sinode Distrik, Dohot Badan Audit Suaksoni Nang Bendahara Distrik, Upasata Mitiki tu Sekretaris Distrik. Surat keputusan nomor 007 garing Distrik 20 garing SK garing Remawi 1 garing 2025 Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 20 Kepulauan Riau yang berkedudukan di Batam menimbang perlunya mengangkat Kepala Bidang Koinonia, Marturia dan Diakonia periode 2024-2028 di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau untuk melaksanakan tugas-tugas di tingkat distrik, memperhatikan berakhirnya masa periode Kepala Bidang Koinonia, Marturia, Diakonia HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau tahun 2020-2024. Mengingat 1. Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 1 pasal 9.2.2 bagian A dan B tentang tugas bidang koinonia. 2. Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab pertama pasal 9.2.3 bagian A dan B tentang tugas Kepala Bidang Marturia. 3. Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 1 pasal 9.2.4 bagian A dan B tentang
tugas Kepala Bidang Diakonia. Memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Daniel R.A. Tampu Bolon Sarjana Teologi menjadi Kepala Bidang Koinonia HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau periode 2024-2028. Nama Pendeta Marudut Simanjuntak Sarjana Teologi Magister Manajemen menjadi Kepala Bidang Marturia HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau periode 2024-2028. Nama Pendeta Boni Sipahutar Sarjana Teologi menjadi Kepala Bidang Diakonia HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau periode 2024-2028. Demikian surat keputusan ini untuk dimaklumi dan dilaksanakan, dan jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki menurut semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Batam pada tanggal 19 Januari 2025. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea Sarjana Teologi, Magister Manajemen ditandatangani dan distempel. Surat keputusan nomor 003 garing Distrik 20 garing SK garing Remawi 1 garing 2025 tentang anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau yang berkedudukan di Batam membaca A. Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 3 pasal 9 halaman 56. B. Petunjuk pelaksanaan Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 3 pasal 9 poin 3 halaman 156. Mengingat perlunya ada para pekerja yang melayani distrik yang dipilih di Sinode Distrik menjadi anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik untuk melaksanakan keputusan Sinode Godang, rapat Majelis Pekerja Sinode, rapat pimpinan, dan Sinode Distrik. Memperhatikan hasil pemilihan anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik pada Sinode HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau tahun 2024. Memutuskan dan menetapkan 1. Anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau dengan nama-nama sebagaimana terdapat pada lampiran surat keputusan ini. 2. Masa periodenya selama 4 tahun dari tahun 2024 hingga 2028. 3. Anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik melaksanakan tugasnya sesuai dengan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat dan arahan dari Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 4. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, maka akan dilakukan perbaikan sebagaimana mestinya. 5. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. 6. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Batam pada tanggal 19 Januari 2025. Huria Kristen Batak Protestan, Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea, Sarjana Teologi, Magister Manajemen ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan nomor 003 garing Distrik 20 garing SK garing Remawi 1 2025 anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau periode 2024-2028. 1. Pendeta Halomuan Hutagaul Sarjana Teologi. 2. Pendeta Roni Simorangkir Sarjana Teologi Magister Ilmu Komunikasi. 3. Pendeta Erwin Hutauruk Sarjana Teologi. 4. Pendeta Marulak Sormin Sarjana Teologi. 5. Pendeta Deser Jaspin Nababan Sarjana Teologi. 6. Sintua Ronald Manalu. 7. Sintua Budi Marganda Simanjuntak. 8. Sintua Jadiaman Simamora. 9. Sintua Nelson Simangucong. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea Sarjana Teologi, Magister Manajemen ditandatangani dan distempel. 3. Surat keputusan nomor 004 garing Distrik 20 garing SK garing Remawi 1 garing 2025 tentang Badan Audit Distrik. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 20 Kepulauan Riau yang berkedudukan di Batam membaca A. Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 3 pasal 9
halaman 59. B. Petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 3 pasal 9 poin 3 halaman 156. Mengingat perlunya ada badan audit distrik untuk melayani di tengah-tengah HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau yang bertanggung jawab kepada Sinode Distrik, memperhatikan hasil pemilihan badan audit distrik pada Sinode HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau tahun 2024, memutuskan dan menetapkan: 1. Badan audit HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau dengan nama-nama sebagaimana terdapat dalam lampiran surat keputusan ini. 2. Masa periodenya selama 4 tahun, yaitu sejak tahun 2024 sampai tahun 2028. 3. Badan audit distrik melaksanakan tugas sesuai dengan aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat dan arahan dari Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. 4. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, maka surat keputusan ini akan dilakukan perbaikan sebagaimana mestinya. 5. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. 6. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Batam pada tanggal 19 Januari 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea, Sarjana Teologi, Magister Manajemen, ditandatangani dan distempel. Yang keempat, surat keputusan nomor 005 garing Distrik 20 garing SK garing Remawi 1 garing 2025, Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 20 Kepulauan Riau yang berkedudukan di Batam, menimbang perlunya mengangkat bendahara HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, memperhatikan: 1. Program kerja HKBP tentang periodisasi di tingkat distrik. 2. Keputusan rapat Majelis Pekerja Sinode Distrik 20 Kepulauan Riau pada hari Senin tanggal 25 November 2024 tentang pengangkatan bendahara distrik, mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 3 pasal 9 poin 5 tentang bendahara, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Resmina HP Sihombing Sarjana Teologi, Gereja HKBP Palmarum Resort Palmarum, alamat Jalan Dr. Sutomo Sekupang, menjadi bendahara HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau dengan ketentuan: 1. Kepada yang bersangkutan agar melaksanakan tugas-tugas sebagaimana yang telah diatur dalam peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat. 2. Surat keputusan ini selama satu periode dari tahun 2024 sampai tahun 2028. Demikian surat keputusan ini untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Jika terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki sesuai dengan semestinya. Ditetapkan di Batam pada tanggal 19 Januari 2025, Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea, Sarjana Teologi, Magister Manajemen, ditandatangani dan distempel. Maaf. Lampiran surat keputusan nomor 004 garing Distrik 20 Kepulauan Riau garing SK garing Remawi 1 garing 2025, Badan Audit HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau periode 2024-2028. 1. Sintua Parlin Siagian. 2. Chandra TH Panjaitan, Sarjana Ekonomi, Magister Manajemen. 3. Sintua Fikram Nabitopulu, Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, Pendeta Henry Banuarea, Sarjana Teologi, Magister Manajemen, ditandatangani dan distempel. Au, Preses Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, nama rojahat tu aturan dohot peraturan HKBP, Patakason Haradio Muna, Gabi Kepala Bidang Koinonia, Marturia Diakonia, Majelis Pekerja Sinode Distrik, Badan Audit, Bendahara Distrik HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Boha, naolo dohamu gabe parhubas songona huguari ordeng. Hobartu isi ni surat haputusan naung binige munai. Molo narade dohamu dok kamu ma
alus muna. Marhite-hite gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni Todi Parbadia, upabaki mahamu gabi majelis pekerja sinode distrik, badan naudi distrik, bendahara distrik, suag songoni kepala bidang koinonia, marturia, diakonia, lahu mangula di tonga-tonga di distrik 20 Kepulauan Riau periode 2024-2020 lalu. Saya di pargugui, jala di parrohai de batama hamu mangulakon ulau ni. Asa marsangap gowarna, marhite-hite ulau muna. Amin. Mula mahamu di bagasat dame. Mare de mahita. Tunggodang si tutu ulaon muato di pasahat hata tuho dangadong beriki marale matahe ngolumi mahitiruan toko say patu amai halani Tuhani semua kirim balos na Tuhan di patado marni danani ulami manang nado parbueni. Sahat mahita kamang lutinang di acara namandok hata para jolo pinasama para tiket tu amang padita renovado keluarga dungi diuduti manon tu amang padita Henry Banuarea sian ruas ni huriata naung tarsurat jala tarpilit na mewakili mandok hata borhat dohor pacak konon ima tu amang Dr. Sahat Sianturi Magister Hukum jalana parpudi hata paborhaton dohor pacak konon sian MPSD biasa mamang mulai tema di emang sekretaris distrik ora sama kenang adorang so pasatami hata ala adong geson buruku 5 danaki non si Iren Bui Rabdo tita la baru sidung sian Universitas Udayana olah pemahon wisuda mana di bulan 20 di luas Tukata. Alani mewakili aka ibu tonang gina pinasa majuti mana bitong sidok korona. Shalom, Horas buat kita semua.
Terpujilah Tuhan yang baik karena atas berkatnya kita semua yang hadir di tempat ini boleh hadir beribadah di rumahnya, dan bersamaan pula dengan ibadah ini diadakan pemberangkatan serta pelantikan preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau yang baru. Saya mewakili adik-adik saya mengucapkan terima kasih banyak atas dukungan, partisipasi, doa selama pelayanan Bapak kami di Distrik 20 Kepulauan Riau ini. Saya juga mewakili adik-adik saya memohon maaf apabila masih banyak kekurangan dan kesalahan kami sebagai anak-anak pendeta di sini. Mohon dimaafkan dan dimaklumi karena kami adalah manusia biasa. Namun itu tidak menjadi alasan untuk mengulangi kesalahan atau kekurangan kami itu, maka kami mohon doanya supaya berangkat dari sini kami dapat menjadikan kekurangan kami, kesalahan kami selama di sini menjadi pelajaran, supaya kami diberikan hikmat oleh Tuhan untuk menjadi pribadi yang lebih baik lagi ke depannya. Kami juga mendoakan dan juga berharap supaya pelayanan di gereja HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau ini bisa semakin baik dan semakin berkembang di kemudian hari. Sekian dari saya, terima kasih. Terpujilah Tuhan buat hari ini. Kami akhirnya sampai pada titik ini dan akan melanjutkan kembali pelayanan kami di tempat yang baru, di Distrik 19 Bekasi, tepatnya di HKBP Jati Asih. Yang kami hormati Amang Situmeang mewakili Eporus, yang kami hormati dan kami kasih juga Amang Preses, Amang H. Banuarea dan keluarga, beserta dengan keluarga full timer Distrik 20 Kepulauan Riau. Begitu juga dengan seluruh Parhalado HKBP Distrik, terkhusus buat HKBP Batam Kota Lubuk Baja. Begitu juga dengan PPD, PND, Amang dan Inang, jemaat sekalian di Distrik 20 Kepulauan Riau. Terima kasih Amang, Inang atas kebersamaan kita selama 4 tahun di tempat ini. Banyak doa dan dukungan dari semua jemaat pada kami sehingga kami mampu melewati selama 4 tahun ini di tempat ini. Biarlah kiranya apapun pelayanan dari Amang Pendeta Renovasi Torus selama ini di sini, biarlah berkenan kiranya buat Amang dan Inang dan begitu juga seluruh jemaat HKBP Distrik 20 Kepri. Kami menyadari kami manusia yang tidak sempurna, masih banyak kekurangan. Kiranya Amang dan Inang semua dapat memaklumi dan mendoakan kami, karena kami hanya doa yang bisa kami harapkan dari Amang dan Inang untuk mendukung segala pelayanan kami, dimanapun kami berada nanti ke depannya. Dan juga buat Distrik 20 Kepulauan Riau, kami juga berdoa semakin lebih baik, lebih kompak untuk ke depannya. Sekali lagi, terima kasih banyak untuk kebersamaan kita Amang Inang. Doakan kami ya Amang Inang ya, agar kami dapat menjalani dan melanjutkan tugas kami untuk mendampingi Amang Pendeta Renovasi Torus di tempat yang baru. Terima kasih.
Tuan ini mak dengan mang pres berokon. Awang pendeta renova ina. Jumulu mahita madok mulai itu mata pertingkan bahasa. Nasai manoktong madongani mengaramoti jalan mas-masuita saat turun di Bagaso Pason. Pada khusus bui di pasaur kita laut mangihon hatana beriti-iti naposona. Napinar sangapan amang pendeta Alfred Stumeang dot keluarga mewakili pimpinan ni HKBP naung pemeraton kami di Bagaso Pason lepas tugas dari Preses HKBP dan melanjutkan tugas menjadi pendeta HKBP Resort Jatiasi. Napinar sangapan isodo teh pendeta Abang Bintahan. Oh isodo alasya kantor pusat kon duduk gue batu lawan senior nami di son Abang Bintahan Hari Aja dot Abang Tugu Silalahi. Nah pinar sangapan nang aka amanami MPSD PS waksongoni nang secara khusus kadung pendeta resort nanti ngarak beta pendeta resort nanti anggona tuari setengah-setengah dobe alenggo sadarion sah menjadi pendeta resort. Jelas roh aku mengidak karung aku pendetaon ala gudang mangurupi salileng audison dangaung nabui tarbainau mangulak kaulaon ngolo soalani kadukungan yang kadong akon alani na perpudion memang bergumul berak dau aladak ya aku kirim ikonaung borkat dua dong aku satu honan jaladak ya aku kirim nakana songoni pendeta Simon Manulang pendeta Freddy Arahap sestonga ede aru memilih dengot kadang aku naung majuluani beberapa ngoton memang marsika sori dosudi termasuk harta hidup jabatan dan hea permanen maju selne mulai dia kadang aku pendeta resort naung gudang mengurupi hami na pinar sangapan nak suak songoni akan tutu nami di son adong gu pigi-pigi hubereng son naik adong amang siahan tulang palpipa mas holam mas nedo hingot adong amang jumaga di son nak kubereng amang jumaga nadiak sarjana hukum adong nang amang doktor saha siaturi di Bagaso Pason adong nang tulaku anggota DPRD tong tulang tapis tabal siahan adong ketua ya ikapsu Johnson Bagaso Pason nabui hadir Johnson Siboya sok songoni nang aka parhaladu nasihat gadup-gadup huria bui hadir di Bagas Tikyon jala sok songoni nang MPS nami amang bor-bor Pasaribu nabui hadir jala napinar sangapan cara khusus nang ketua panitia amang situa dokter siahan do sudi aka panitia nong makalujakon bui takas manomu-nomu akator dokta jadi hamin atur seda memang tersongi do roa hamin terseda tu Jatiasi datang tak dijemput pulang tak diantar do hami jadi mengalului penginapan mencari kendaraan sendiri ala tulu halak ku hami sanon jalan julu atar songoni do holan hamida dulu rotuson alai luar biasa panitiata sian rumbai semangatna manomu-nomu jelas roha ade itu tepuk tangan justru panitiata jadi bangga kami mengide panitia dengan sukacita lau patuduhon distrik 20 Keprion pertamue ade jadi soni marah mulai di kita panitia do sudi ka dongan panitia sok soni nang di PPD
pendek cara khusus PPD. Ate. PPD OP luar biasa don. Bui dengan merdela nak keulaun. Si patas oke peng, abi bui merdela kalau terus. Jadi semangat nih kebersamaan di PPD dari dulu sampai saat ini luar biasa. Saya yakin ke depan akan lebih mantap lagi. Alana ada songon hami seliling di son. Ala sebagai preses song ketua PGI gudang tongak kepertikian di luar. Gosa Leon ngelebih fokusan non presesta laku menguduti akka persauran na luar biasa ke depan. Nah pinasangapan nak suak songoni parhalado HKBP Lubuk Baja Batam mulai godang mari tete uluan ni huria nami di son. Aiso di bamar huria. Jadi kon mohon pamit dua mohon maaf sekalian tuaka parhalado narong di son ala terlalu otik aka perjumpangani. Au hera tahu do di son. Ala ni Covid. Jadi seliling Covid tang bui pauda ku hita hei mar persauran alai yok pe bui mardala na kaulaon alai partikian na JPKP macargado gudangu pengalaman na bui hita ku pami. Sok songoni manang dihamu aka damang do dainang ruas ni huriata na burju sudi do hamu burju ade sudi do hamu burju panise asal tu dia iba nagudangan manise sipata bingung iba baik di jalan baik di pasar baik bolong ngopi-ngopi baik di perjalanan baik di pesawat baik di kapal ulu udah bingung sudah naingin naroha alema ala ni burjun yak keruas tanarong di son jala termasuk natwari hudok disinilah termasuk persekutuan yang soft yang benar-benar kondusif walaupun ada dinamika alai dak pola mabain hagu turun. Jadi ini adalah merupakan pengalaman gudanggo pengalaman nami seliling di son marsi ajar kami sian akan ngaku perditaon yok perong ka seniorku juniorku di son alai gudanggo hubutihi ka pengalaman nasida jala loyalitas nasida tu uluanna loyalitas nasida tu ulau loyalitas nasida tu kebersamaan na perpudion dongap perdita na dua hidupe buih hubereng songod dia ikat niak kadungakon lahu manarikon keluarga nan ditinggalhon dongan na satu honan tak celiling di ngoluku adong sian grup distrik bui aton songoni dengan na panupahion tu dongan na satu honan jadi natuar seda di pasah distrik Kodo sian ganu puria 40 juta tu perdita Fred diarahap selilingon kholan sekedar na do jadi banggau magidakan aku perditaon betul-betul nasida buai patuduhon pabuah sapak kilalaan. Songoni matong nahu kirim kami nang tutikinan yang ro. Terus berkelanjutan aka kebersamaan na songoni. Jala kami pe husa dari kami do amanginang. Panupahion sianaka manami aka anggota dewan nagudang laho mengurupi aka huria-huria nang distrik dia ke ulaun. Boy gudang berkembang parjongjong nya ke gereja-gereja dang lupakon sian partisipasi nya ke ruas tanah hudul di anggota DPRD tingkat kota do tingkat provinsi. Alani do naksuak songoni di bagason bason do distrik ta do konon nami do diurupi Opu Jonas amang John Kennedy distrik ta tang marperkiani tangarong pagarni jala amang John Kennedy do napaturehoni
Dangarong hepeng ni HKBP di si tiki pajong jokoni nangguli per. Jadi nasida do namangurupi pajong jokon boy bagak songoni uli distrik tai. Jala suak songoni nang di panempen nasida dia karagam-ragam di ulawan. Tadaru nasida ruas ni Katolik alai mararuan sian HKBP. Jang di lupon nasida HKBP. Jadi las roha boy tong yauk pe dang sahuria hita dok nasida alai dihurupi nang huriata HKBP. Jala angwa kapiga-piga ruas tong dia kalau di distrik sai manupahi sopole kon marungut-ungut sandok ahnabu hubai kami. Soni manian terus julan nyarion cara khusus tua bakon. Jadi pada setahun setahun lagi jang kami. Jadi amuku pe tong anggini natorasna. Jadi terus natorasna senior jala abang ope tong senior. Kalau ini bulu preses, aku nggak dua periode mana ondope. Mudah-mudahan boy haduan di periode kedua. Mulu kami, mulu dokon natur sedang tu inang preses, kita nggak terlalu banyak berharap. Karena Tuhan sudah memberikan banyak berkat. 2 periode itu di kota besar. 2 periode itu dari kota yang kecil yang mungil. Sian kota Manduamas, Tapanuli Tengah. Dan kita berangkat dengan kesederhanaan tanpa ada modal apa-apa. Saat tu calon kadep natur sedang tanpa modal apa-apa, hanya memberikan kartu nama. Jadi kema, ayo laku bi kartu nama enak, babai non. Jadi, arong gua kepiga dongan naburi, nasai mandok huru pipe, amang preses, dongan sa Jakarta dah, nasai pi, luar biasa. Kebetulan muse abang enang, awang apply kadep diakonia. Jadi torero kondo dua hamu isi herana song bejol mainna. Ngiri du HP bolong nasongonon inaroha. Alai gosong kami songondok kotu inang preses sudah banyak berkat Tuhan. Dari kampung-kampung kita diangkat oleh Tuhan menjadi preses HKBP dan diizinkan sampai ke daerah kota Batam ini. Dan ini luar biasa berkat Tuhan. Jala alanido tuk penwain tuat sian tahta gabi turun senokon amang dita elpret naking turun menjadi eksekutor baik nikmatan do sudiate. Ada saatnya songon roda pada tidu tehi marputar hapi portibion. Ate dak saya terus digijang sifat ada konditoru dak sifat memerintah sifat ikut diperintah. Jalan itu di bakasong-basong bang kami sukses terus bang, nanti sukses terus do kakak. Yakin dau pengalaman sudah banyak. WP 2 periode pengalaman ya kakak 3 distrik ini, nilai cuma menong presisi 3 distrik ini. Mulai dari Samosir lah sampai ke daerah Pekanbaru lah luar biasa. Yakin dau mengida preses tahun akan lebih melejit. Lako menguduti akka ulaun di tengah-tengah di distrik tak. Jadi soni mara si dokonon nami nang dihamu akka dong aku saulaun na full timer dot keluarga salinai molo aung na hurang lobisian kami. Di akka pelayanan nami Tuhamu kami mohon maaf. Huji kami do saliling gabi preses tidak akan pernah menjadi pres yang arogan, tapi menjadi preses yang boleh menjadi mitra. Jadi sasi tonga neng dokonon nami gudanggo akabarita na kurang pas.
gudang beritan pas. Marikul kami dia ke pertanyaan nami. Neng mangarajumi ahadu neng nasala na hubay kami. Alani kami salinay mohon maaf. Walau na hurang lebih. Samulai proses pemilihan ni preses gabi ngalihita. Ape huji untuk bertindak lebih arif, lebih bijaksana, tidak mencampuri. Ale bolo songonipe ikon siap bo kami lahu majalo be konsekuensina. Jadi salinay mohon maaf. Mudah-mudahan ba titik keneng ro boy kami lebih dewasa, bolo hurang dewasa salilingon, maradupon kadang aku na full timer. Mudah-mudahan kebersamata dakola sebatas di mata mon. Nobe baju pangwe tahaduan di ngaran baru, dia pelayanan baru. Kadang pedita menetap pita, alai pedita natorus marhusor secara saduhuria turian asing. Alai imarasi do konon nami asa puas kami laho manguduti akaulon nami aka nahurangi tasalpu kombay. Tayahima ke pelayanan yang baru, nanti tayahima pelayanan yang baru. Mudah-mudahan kami pe di ngaran yang baru, di distrik yang baru, boy mamukak persoalan. Itu soalnya dokter yang mengpendita naking, kami harus belajar beradaptasi. Dengan yang baru, songon pendita resort, songon perhubas, songon keluarga. Jadi salinai kami sekeluarga, do palima yang nakon nami, memohon maaf yang sebesar-besarnya, cara khusus tu akan aku na full timer, dia kekurangan nami, maradupun kamu, didiki nasalpu, mudah-mudahan abang nami dison akan semakin lebih bagus untuk merawat menjaga kebersamaan. Imara hata moliati gudang sian kami horas madi kita. Moliati madi tuhata ala huberek partikianon no bagas na non mulai marhubas mahami mulai marsugut alani hola partina dam masyak kami asa muraka mangkainang oto muna au dang di Banua Gijang dope jalarang ulu atu Banua Toro di Banua Tongor dope hita marga Banua Rea. Kami poparani opusi Raja Parna mahami. Siar Raja Sitepang marga Sitanggang Sigalinggi. Jadi hupatak kason suatu ngadong keluar manukur marga hadu teh ina mumuse. Au pasong nedok niang kiku dung roes kaku gabi pares di sotar songkok doau. Waru benokku manguduti ulon si Reno Paun. Alana huboto jol manager cep doi bana. Walau au jolo marpikir dua mangulasi ulauku. Alai uingok mamuse sude. Pas dona nirok ni mana na kompakan bapakku tu bapakna. Bapak namanya dua sekolah guru huria na jolo. Abang kalas ni natoras ni proses Reno ma bapakku. Kalas tulu bapak kalas cada dungga be guru huria na sida bapakku mau parjolo masuk tu fakultas teologia Universitas Nomensen na pinabroha ni dokter TS Hobing marsikola teologia lautus padita duk tahun masuk mamuse baba urai padita MSP Sitorus fakultas teologia terus mana sida serap ku cerita udah tuang kikon natuari di sana ditiki melayani bapak gabi kepala biro direktur setting na jolo guarda kebetulan gabi dusin ma bapak uday di STT HKBP makatai mana kebetulan roaw ku bigi-bigi mahalakin bercerita amang taheyate bahasa di Tuhan ibu hita songonon sekolah guru huri tapi ngagabi padita jala buhi ta songonon halobian ni natorasna sahat tu master teologia
angko bapakku sehot do sarjana muda teologi. Neng dohonokku di si nangangki kope adong ku halubian na siya nao. Hamona aku hola di senioritas itu. Bapakku abang ni bapakna, au abangna. Akamang kay nang nunga ala hubereng nakin papan bungay luar biasa. Wala masuk nakin neng rodo iluku ala siya kena kahurian na hubasi maban ucapa selamat. Parjolo au mangula dong kita balhon gabi padita resok di pangaribuan 7 tahun. Siani au pidda gabi padita resok onar runggu distrik Samosir 5,5 tahun. Rodo neng sude aka perwakilan ini neng dison. Siani au ditugas son HKBP gabi padita resort di Medan Selatan, resort Medan Selatan. Siani muse dihapus hidup ni huriat tau gabi padita HKBP resort duri na di Sepron distrik Rio Pesisir 5 tahun audisi. Dukon ni di Papua HKBP mamusiau makubasi huria HKBP resort Rumbai. Dung 32 tahun padita resort di Rumbai ma bapakku na julu. Romu segeleng na di tahun 2020 sada. HP ima harwa parbuen itang yangi. Iko pabor haton di parumbayonau gabi pareses HKBP. Jala ido nakin mulai dokon anggiku nakin pares serenopa. Ido balgani rohani parumbai. Ubay di borok kalakos ada pesawat manarona autoson. Nang pe marutang-utang wala konong kos na hubigi. Akamang kay nang kami onom yanakon nina tua-tuai 2 bawa opak boru nunga marhasota sude. Ala yang go bapa nga almarhum 2 tahun duk paciun. Oma sehat dope jala ala segala sesuatu hal neng rohia do oma tuson alai batal ala ni kondisi kesehatan na neng menjelang umur 80 neng oma. Nah dilebukon oma ulara no baga di Portibion. Ima boru ni rajai boru purba jalan amaraso tak kami biga tahu teh maraso memahami tahun 2022 berarti jalan 23 tahun. Jadi luar biasa dohami akan ipat di tahun. Maaf jotu akadung apat di teh. Ate Erwin, ada si Erwin. Molo 5 nakini anak kon di pares serenopa, au pedang ulu telu 5. Ale tong gadung halu biakku. Molo borukon tahunon wisuda. Anggo boruku na tanggal 31 Oktober nunga di wisuda. Sekala di mana tong? 5 madi hamidak danak. 2 boru. 3 bawa. Pola soho tahu tu inangon sehudok koi. Molo piga pegelek kon huban warna sian M niku. Seorang masih akan ngabur huban masih metania. Seorang mabawa huban masih Marcel. Seorang maburu musisi nomor 3 huban si Miraibel. Roma basa-basa itu hatta dapok makembar bawa. Wingo mai di rumah sakit Harapan Pematang Siantar, udok matu bapa nahinan, bapa, alawan nama na perpudi, bae majo guarnion, pohopum na duon, ale saya ada syarat, baen sian M guarnani. Mula mahami itu Samosir, di telepon mau, omma padita nami, bae ma guarra, si martubur do si martunas inna. Keberatan masuri akai tonaon. Batak kali hinda. Ujungnya alanga terdiri guar sia tuhat dewi.
Ia si kembaron hubahami magwarna David Pritz M dang bui pagajang unina. Dukoni kembarnaon si Daniel Felix M. Kelas 2 SMP manuaingon jalolo nomor tokaron persoalan emon. Isi doa lako si martubur, isi doa lako si martunas. Bereng muna manon apalagi perlu baca. Esot doa hami marhuria. Posro amuna terhubua pe alau na dua. Alau na saya sukuni hamu sutung berbeda sida. Imara kamangkay nang partina dan nami, boy marano di sobo hita tapagajang, ya songona hudok tua kadongan full timer na tuar sa terima, au halak nana simpel doau. Rapolay margajang-gajang, alay na parpudi kodono kudu di bagas joron, mau lihat ma, diakah manami nanami situa, bunguan Qur'ama Efrata, suak song ini nang seksi pertamanan ni HKBP Rumbai, luar biasa. Kolong ni rohamunai, ujo pihamu tahun naromus ya tuson. Para dihamu makormuna. Mau lihat makamang kenang, horas madi hita salhuna. Melihat tema dia mang sitorus nang songoni dia mang Banuarea. Partikenon pinasama tu mang Dr. Sahat. Oras madi tasaluna. Mula tema di tuata, sila pangaramotina, kita hipas haluhna. Nau persangapi kami, amang pendeta renovasi terus dot keluarga. Nau persangapi kami, amang pendeta Henry Banuarea dot keluarga. Nau persangapi kami, sudi aka pendeta, na full timer. Nau persangapi kami, rombongan, naro sian rumbai dot keluarga. Suaksoni nang persangapi kami panitia bisa sambut ketua nang aka anggota. Nau persangapi kami amang pendeta SM Siahan, amang Jumagan Adeak, tapis dohot Jimmy nang sude kita nadong di ingananon. Lanang au mamesan nakin unak pagajakku. Jadi sekaligus mak napinar sangapan saluh na nadong di ingananon. Perdoloma tu amang molo tangyang kami amang molo tung pidda amak sianokian ikon jadi kadek bo lai dang apa lapul tangyangi dibege Tuhan kira satonga dope buasa hudok satonga alana tempat naginatin yamangi boy gawe kadep molo tarsongod di Deverdeon ngamasuk tu dapil natoho molo di Farbolan ngahira-hira di ruang penalti na yon. Jadi mudah-mudahan di sinode berikut Torboy amang muse gawe kadep. Jadi narakin bolo Farbola ngahira di ruang penalti tinggal mananyakon dua sisi nai nga pasbe. Jadi yang go harapan ikon pindah menjadi kadep yadonyan. Gudang dope akan ada sulauta. Nasuso tuntas dope memang ima serbaguna dot aka sertifikat jaka huria na adong taula na 2 tahun na salpu. Lai maruati kina pindah amang jala son na didok nakin tempat hira-hira pas do tu ruang main na tu dapil na lebih pas. Boyam malak pindah manang na tu tiban lama barang na do to be. Ade. Jadi oke rapas dope tu jati asi rohani Tuhan. Suaksoni nang amang Jumaga, melihat emang na di hari Jumati pajupak kami sampai jam 11 lewat. Hira ragu-ragu dope dang dohot tiad dope amangon per minggu rapak dohot tita. Alana gudang kegiatan na lain nasugod di bawah nasidama rapat dohi tanot di sini nak. Jadi
Dari tanggal 6 Januari mendapat piagam do Amangon sian Purusta. Ucapan terima kasih ala Godang do Amangon berbuat di Keprion khususnya tu HKBP. Jadi ibape ina tidak kodoi bahwa Amangon Godang do berbuat dakolan tu HKBP sabotulna tu gereja-gereja nasing pe tong do Godang Amangon berbuat suaksoni nang tu agama nasing tong do berbuat. O 45 nasida gawe pimpinan DPRD jala torop do na difasilitasi. Jadi saya amang. Suaksoni nang tu amang siahan, SM siahan. Jujut kita dok pipa mas putih. Ot sebelum mengujak kodo ni atamba jo sude. Molo nata rasahon pada saton sonarion daksa dia dopion. Molo waktu naeng meresmikan kantor distrik Jabui. Aki kolan manetes dos awatik ibe nawalan napaingot doi bahwa garezon daksai dope bocor dope tong ibe napastu amang pareses. Asado amang mandangyakon. Ena tulu arot dang rawudan, alai nasogo ikarawudan ira-ira tanda-tanda deh. Asadot amang madukung manangyakon asaway hatop say garejaon. Listrik ang gangguan. Jadi tong udah dang apala sadia do yang kona talamion paling makipas-kipas otik. Waktu naing mamulai kantor distrik naing meresmihon Roma opui Sutauruk. Amang siada itu bendahara au bagian seksi repot. Jadi ngaro opui apa tong pagi-pagi sama sinasugut apalah guguhian udan. Ngalau majemput markasile tonga majemput opui itu bandara. Apa dang boy masuk mobil manang madala patu inganani. Di pauame mah di telepon masih pitor. Buam majo markaliling-kaliling opui saya baik kami jo triplek asa boy masuk tu tempati. Jadi kalau muda waroa dirasahon opung utawuruk, ay sohon nasing inganano namang, natu dia do hita musein na. Daw maksud si unggerisian odobe ngatalami untuk mengingani mengojakon kantor distrik. Ucari tapio na saya botak kamak paditodo bahwa ngirina waktu. Jaladang ihiad dobe sebetulnya di awal untuk kantor distrik lebih zono dope tu kantor wali kota hira di seberang ni welcome Batamido jalan atong dibayad di si batu pertama rodo tong opui teki peletakan batu pertama alai adong na protes pazono kunin na tu masjid raya molo waktu hira-hira di si mar 5.000 meter do alai disuruh mahita piddah gabeliam mas 15.000 meter si songonarion. Ima riawat nadong di alami hita taring waktu distrik 20. Kira-kira nga 24 tahun, 20 tolu mang 24 dung adong distrik 20. Jadi ima perjuangan, terutama perjuangan namang siahan selaku bendahara clear dosude dang adong utang. Ima waktu denggat sudah madalan. Oleh tematong diamang mak ba diujak kami mamak tutuson nang duduk nami nakin di bakasal las niroha sanggia matong amang dipargugoi dohot inang nang keluarga di namang ula di distrik 20-on. Distrik 20-on terdiri dari 21 resort. Kira-kira 67 gereja. Gereja dohot pos dohot akan asing 70 sada, jemaatna 63.375 jiwa. Ocean almenak don sugut jamopati ucatat. Molo di Batamon adok 15 resort. Gerejana kira-kira 40 sada, nah di Batamon don terutama napala perlu tabenahi. Ala godang do disohon dokumenna dang apala clear dope.
Jadi perlu mungkin tabenahi talajuton naung di ula amang sitorus asaboy gawe jelas alana dison ikon izin mangido sian otorita Batam baru mangido IMB do sertifikat dot akan asing. Adong do bedana mungkin sian daerah asing bang nasian rumbai woido olam mangido tu Pertamina ge ang boisot mangido pe rangilean maluhor petong dangilean agak rumit. Jadi ommas ada na perlu tabenahi ba molo perlu bantuannya kadongat nadong di DPRD radero nasida do tiba mangurupi alana di provinsi adong opat talak Batak tolu jemaat niha KBP di kota adong 12 halak Batak opat jemaat niha KBP. Nah dimaksud di si boido arahon non niamang ahana boi bantuan nyaka nasida. Di kota Batam jumlah jemaat HKBP 52.040. Nah maksud di si molo jumlah penduduk irahurang dope onnian persentasena. Jadi mungkin butuh dope hita tong mabeta-betai akahalak Batak nasofala jelas dope pendaftaran da. Mungkin molo tong adong nong pindah gereja tu karismatik molo daftar dope irabutu dope kita mungkin mengarahon nasida asa sebanding penduduk kota Batam kurang lebih 1.200.000 ong madok hira-hira 20% kelak Batak berarti nga adong 240.000 alak Batak melutuk 10% pesiani mangna 50% HKBP ba ngai kon adong mungkin tu 100.000 dina rohada alana alak Batak melodang tu HKI GKPI do aka nasing mungkin metodis sebagian GPB sebagian jadi mungkin berapa makarejoy mahita tu hari-hari nalah roh jadi songonima selama bertugas ma amang renova di Jati Asih ba molo pas roh tu Batamon masih teleponak kita jok sonima nang di amang diojak kok kami ma jalai tanya kok kami amang nomor tugas di distrik 20-on siasi rohani Tuhan di Pargogo kita saluna oras. Ya, mulai tema damang syaturi. Partikenon pinasaha mana perpudi tu MPS, MPSD, Kabit, song-songni nang perangkat distrik 7 luma saya mana mau hata MPS Amang Pasaribu MPSD na baru dilantik Kabit na baru dilantik Iya, Somaita agak perangkat distrik. Ya, mau lihat tema di Tuhata ala di Bagasan Sadar. Radang holan amang na hurang lubi di parsauran na salilingon hami pesong ni alani tabering matujulu ala godang dupiti kita lo mangula dohot mewarnai huriah KBP di piga-piga periode nanaengro jala sehat mahamu borhat sian Pulau Batamon jala sehat mahamu satu Jati Asih saya didongani Tuhan jala dipargugui mahamu Uhud diparbisuki lo mangula songon padita resort di Jati Asih lo songon ima dia manami pad
Preses 2024 2020 amanami Padita Henry Banorea. Selamat datang ma amang preses nami do inang do keluarga nang pesa darion olah kamu na dua nong dohok mai keluarga ala disodo keluarga besar rumbai mandongani nong sudema keluarga nong saat disonate jala songona didoko namang preses di acara serah terima tapadalan ma ulau ni songon super tim mahita Arab mahita alau mangula di distrik 20 Kepulauan Riau jala memang godang do na ikon tahu duti aka pakobasion ni amang preses 2020-2024 asa songon jamitan ni epurus nakini asa sude ruas ni HKBP distrik 20 Marnida Hatigoran dohot asa ngapun ni dibata marite hiti pakobasion ni amang preses rap do sude perangkat distrik dohot full timer dohot sude parhaladu na adong di HKBP distrik 20 jalan Parpudi mau lihat ma di Huria HKBP Lubuk Baja Resort Batamon naung rade majakon sude aka ruas naro sian resort Tarlumobima sian resort Rumbai lau madohoti ulaun acara paborhaton pangujakon dohot pelantikan perangkat distrik di periode 2024-2020 lalu tuhatama nama masu-masu horas manita horas marition dang polara hal amang hudul hujo hami ma amang padita siturus do amang padita Banuarea ala di panitia amang panitia bisa kita ke depan amang tikion pusat kami matu datu tuanami amang siahan dohot amang purba amang situa SM siahan dohot amang situa S purba rap dohot keluarga Perjulu sali mau lihat ma di pasar Rohatta, tutu hatta. Di acara tasadarion, na sambut pisah itu teh guarda, pisah sambut do, oh pisah do perjulu teh, ibn habi perjulu habi. Mau lihat nang di panitia, ketua na Dr. Sahat. Dak kuripu, ikung gabedo tiba jongjong. Mangulahon na lubengkani di Tikyon di na paborhaton pareses renova sitorus do inang burusinaga do keluarga sasude alai ador sutorus cok kataku tu pareses naneng borhat tu perjulu maju pasahan tu pareses ne baru amang Padita Banuarea yaw amang maragor situa SM siahan inata burnenggolan situa nok paciu umur nga 70 tahun moliate mari tu hatta dinarok persoringan marsoring guarda margatti di Pertikianon ima uluan di distrik 20 Keprion molo dipikir aku sadiri kodongonok kudo anggo kamu penditai ngai teke kamu hinaan surat bersedia ditempatkan di mana saja di seluruh wilayah HKBP itu kan nah berarti tikos sudah mordong-ordok peamu itu satu sohon perjanjianmu do mabba ini nanti alani amang
dak pola gajang belana saya paju pengamahitan non selama bertugas sama sunate olan ucapan selamat datang, selamat melayani manguluhon distrik 20 Keprion so inang ate dok keluarga sude las rohana king babiki carita munai auk si martunas auk si martubur ate asa martunas martubur nang ulomu di Kepri 20 ate mulai Pak so inang dia manami narosian rumbai las rohaku nakining dakuboto na do rombongan ni ibuan amang pandita amang pareses alai tor mereka tinaking situasi regar mendapat tonau pura-pura hudokon ai se do taheniku siris si regar roina oh bagus tanda horo piau niku tanda bapain na ide mulate di kadiramu selamat tawed de munai sa ula tahonamme alani amang margogo mamang diurupi inang mangula di distrik tahun ade soni maju kata tuamu perkenalan jadi yang go di Pareses renovasi turuso las rohaku tabalnya dua nok kang usah dari saya ada sian ruas ni HKBP di distrik 20 Keprion saya ada tulang ngau boruku yalam syahado alai nama dubo ni mana boru syahado dan idola si rohaku jadi Tuhan ido patoton kusuku jo doktori ni atur-atur hodo doktori daung ate daung inna memang Tuhan ido mengaturi sudi ukap rohana mungkin nama tahun dah tumuan non situan rohana ini teh mulai tiba di ketue alani las ni rohana mi mulutuk pe borak damang pendita nami Pareses nami do inang do keluarga irohaku dang na luar biasa di sini mulai do kona mata nomor jamita nak kining ya tiki Pareses gudang anak buah anak kana di resort abega pendeta resort Paresesi di Jatiasi di Bekasi gabita bagumorang mo siya ay sahama tu wake manak sektor no ramotamu doka ruas na malas dia situa na malas betong jamu tamu si apete ke Pares wala padita resort itu lapor itu deh jadi Tuhan terus mengatur di sini anggo pangiduan nami di jolo ma Tuhan majulani hamu dak ulam musude ipasma amang pandita nami dot inang dok keluarga na mangula di porlak itu hari ditabade batama pasu-pasuna silas di roha hahi pasot terlumubi anggo so hipassa mu dia bemelayani dito hahi pasom ma dungi mulak kaudengi tabangonon na memusi ate pos marwani pandita nami margogo madamang isi silas rohani panitia di sonek pasaton nami ma songon cendramata tadda holong iroha dohot ulos alis tabi dang namar jamita udah asaboy do balon yang pandita hamu ka pandita nami nang dia ke jamitamu menguatkan haprosiaw ni halak batak tentang uloso gudang ko makritiko wasekkan ulos pasahaton gudang au na waktu siya mau pas aja deh mangiuton na uboto ang godang dilihat debata todi napistar tuak kainat tasuribada ina ni halak batak iliam iboto martonun ahinat do pakin nakkenai ahinat do pakin ni jolma to tulak lak ni hawi do jadi jolma ay basek ko dulos leano dang uang na marga leano tu na holong iroha dangarta buasa ulos ay guarra ma ulos tahop mabelas ni roha mabelas pamatang dari si pasatan namin waing jadi asalas dijakon todi do rohani pandita nami ma do inak pandita di son dagay pandita resot tamu di Jatiasi Bekasi las marawamu di son uloson terbalik tak pola liak konotonda tak sia liak konotonulos di son siados di rohani
sude ruas do perhalado do pangulan agotiki na di distrik 20 Keprion pasahatot tadda holongiro berupa ulos omma ulos nirokan ulos nahapal si torok rabu asa hapal manak kaprosiao do prasaurata na mangulu do mar Kristia dia ke BPO jala toroma aka na ulo mangihuton Tuhatta Yesus ala di ulamu parjami taumu oras mau makeon oras mahami na pasaton Nautik ko na tinggal asa di pos habatahoni di dok si tua-tua napurat tanah to ano marangking masih ranggongang tung badat tapi pada udau to ditan sa Tuhan masih gomong-goman ipesa hujalang oleh oras mamu borhat iya songon naman bay padohan niya mang sihanakin mau lihat ma dito hatta mau lihat manang di persaurata di baga seperti kiano alayat durang soto amang pareses ne baru do inang pareses pasak maso sauti tu amang sidurus di nalau pida tu inganan ne baru tu pakubasion mau lihat mamang di pakubasion muna na selengon di distrik 20 Keprion di persaurata Rosu Uli Las Roha masih tomuan aka percupangata di bagasa dami do las roha tu akatiki na nang ro dan nang makobasi tuhuria gabi pandita resort lebaruan nong amang di Jakarta ita betu hamba di amang bisuk doh gogo lumuwahi pason laho makalaputi ulaun nyamang makobasi di tonga-tonga ni huria ni Tuhatta horas mamang Borhat, siak Keprion, sahat di Jakarta, di Huriane Baru, horas mahami salukna, nadong di Keprion, aka ruas do aka parhalado. Songanima siak kami tu amang do tinangate. La songanima di amang pareses, na baru di saunari di Ujakon, di Kepri 20 Keprion. Molo dua padoha penwaeng hatakon, tersongko tahu natuari sada rotelepot tuau odo PHA di Keprion sada momen pasahaton temu pisah tu pareses na baru doh na lama pasahaton ulos di dok tuau iko namang do pasahaton ini na puasa au ala kebetulan amang pareses tahun mangalak boru-boruba so pikiri mapor ini molo hata ulus dua non berarti hata ni ada nama inna rohaku boha dan nobenokku mangaturon naraku ada hubua make simpulan di padomu Tuhani do sude parsaoran na arga tuaka paradaton doh dihuriai ibadomu do dua cai mabain asauli doh denggan jadi ope amang pareses doh inang pareses amang boru doh na boru di pasahat panitia ulos atas nama ni parhalado doh sude pangulan dagu tiki na adong di distrik 20 Keprion ulos na gajang ulos itorok rap
asa gajang ma barita na uli barita honon nyamang dilia portibion luwoy ma di keprion jala torop akaharat na porseha songot torok ni rabun uloson alani abang boru doh na boru uli las marohamuna las marohan badamu las torah itu dim ita betuham maria diamang hai pasod do bisuk lahu manguluhon distrik 20 keprion to katikin adang ro di bagasa kai pason doh las ni roha tu songno pinabuin yang natapatu panitia lasma rohani amang doh inangate ngamar tarob bohami nakin ngahubotong ami be tarob boy marabang buru do au doh na burate songoni ma asa songon hata parpuni ma asa maus diguitiahan rak mau lihat ya Pak, asa song nahata parpudi ma dohonan, asa emis tabajua ma perlinggo manisi borok, debatado sile hotua, horas mahita salhuna di parorot. Amanami nanami sa taujungi acara ta mare de mahita. Jongjong mahita saluna. Sami papuli rohanami gabi pangoloy diho asa masa halahali nawakatindakan ho ingananmu rohanami tondimi manggohini Pakedo molunami Tatang yakon ma piliata. Ali di bata amanami na di bono gijang. Hodo harorani salhut silehon leona dinggan do nasa ulibasa ne muliutus. Hupasat sama siya na leon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na hucus i jolom. Pasu-pasu me jalara moti. Asa hupar siya kami pilihanon. Pati bulhon harajomo di tonga-tonga ni huriam do de portipion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hamodok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di bono gijang, sai pinurbadia magwar, se Roma harajon,
Sei saut molomoni roham di bono tongon sona di bono kijam. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Sisa modosa nami son penasa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugitu pangjunan. Palua mahami sian pangaku. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata mula mangasum tiga bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sonda kon Tuhan debatamu hina tuho jala asima rohana midaho. Di dopa kon Tuhan debatamu hina tuho jala di pasorho madamina tutodim. Amin. Oras selamat hari Minggu madihita. Di soma juga kadang apa dita, maraputo jita stokit. Ora Samanginang, kita langsung ke gedung serbaguna untuk acara Ramatama. Mulai tema di kita.